районӗнче Ҫеҫпӗл вӑтам шкулӗнче виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Краснова Софья, Иван Малгаев ҫӳпҫе, чаплӑран та чаплине, хаклӑран та хаклине хунӑ хӑйӗн ҫӳпҫине пирӗн ватӑ асанне. Акӑ вӑл тухья, хушпу, тӑхӑнмашкӑн хатӗр пул, ҫутӑ кӗмӗл тивет, шӳлкеме куҫа ҫиет. Ҫамкаран ҫыхма масмак, вӗтӗн ташлама пушмак. Икӗ аркӑллӑ кӗпе пурҫӑнпа тӗрленипе питӗ хӳхӗм курӑнать. Тӑхӑнса кӑтарт ӑна, асанне туй тумӗпе ҫамрӑкланчӗ пӗтӗмпех. Хӑйӗн ӑшӑ куллипе чӑннипех те туй пике.